Абон Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы зындгонд нывгӕнӕг Бигъанаты Зӕринӕ амыдта йӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Ӕрыдоны сывӕллӕтты аивадон скъолайы ахуырдзаутӕ. Бигъанаты Зӕлинӕйӕн йе сфӕлдыстадон арӕнтӕ сты уӕрӕх, кӕны хуызджын нывтӕ. Цӕуыл кусы, уый зӕрдиагӕй. Абон ахуырдзаутӕн уыд Бигъанаты Зӕринӕйы сфӕлдыстадимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвыны фадат. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн райхӕлдта йӕ аивады сусӕгдзинӕдтӕ. Почему бы не провести мастер-класс? Ацы хъуыды нӕм ӕвиппайды фӕзынд. Ӕрыдоны сывӕллӕттӕ аивадон скъолайы ахуырдзӕуттӕ тынг арӕхстджын сты. Бафӕндыд нӕ сын дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ скӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕм цымыдиссаг кӕсы ахӕм ахуырты архайын. Базонгӕ уал сӕ кодтон ме сфӕлдыстадимӕ, дарддӕр та ныв куыд равзӕры, уыимӕ. Куыст райдыдтам афтӕ, сын сӕйраг хъуыды радтон. Уый фӕстӕ сӕ алчи йӕхи бафӕлвӕрдта ныв кӕнын хъуыддаджы. Музейы кусӕг Габеты Лаурӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ахуыртӕ сывӕллӕттӕн ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг уынынц нывкӕнынады ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ. Уӕлдайдӕр та нывкӕнӕгимӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ йӕ амынддзинӕдтӕ дӕр хуыздӕр бахъуыды кӕндзысты ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрыгон фӕсивӕд се ргом ӕздахой культурӕмӕ, ныв кӕнынмӕ, цӕмӕй курдиатджындӕр уой, уый тыххӕй. Йӕхӕдӕг куы уына, иуӕй ныв куы уына, рӕсугъд мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, иннӕмӕй та куы фена, нывгӕнӕг йӕхӕдӕг куыд ныв кӕны ӕмӕ сын куыд амоны, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы и.